Pini dak nangli school along ladak education awareness talk aning arong pen dak. Pining ladak kebipon abangke kechengsi lo. First time lo tar mane dak awareness bi, education awareness abangke kebi first time lo pen kening sampik. Athe dak chini atum si ong mane awareness mane pi aphan lo. Education awareness pu lahai aphuthak chini. Tame dak nangcherapdun do alanglitum. Latum aphan chorupik nai. Ansi chorupik nai lasi mo next ke bang mo ning bang tani li. Ansi alanglitum cherapdunji, chetodunji. An ke rat nang bor-idun apot. Alo neli ke. Non dobom ke bang ingkoi ra phli. Teacher bang hini do. Non ta ke siksak nai abang ke aso siksak mane major repairing nangpi asonte inghap ta ladak khirki ason ason, barpi barso la osomar atum hai di, lahai abang asap o siksak chet lasi. Lapen la an jotun adim kitchen ta ave, lahai pen siksak o. Lahai pen nangpi asonte nanglang pon si ning sampik. Lapu ke puthak kali ho.